Yog hais tias nyob rau hauv nej phau ntawv na tsis muaj qhov no nyob rau hauv ces nej vwm nej npab xwb los mas. Nej mus nyeem tej ntawv no ib pliag nej tau kuv tias phau ntawv no phau ntawv dab na has. Phau Vaj Lug Kub no phau ntawv dab ntxwg nyoog na. Yog vim li cas? Phau ntawv na mas tus Vajtswv uas nej hais tias teev hawm no mas nws tua neeg li tua neeg nkaus nkaus xwb, tseem tso dej los mus nyab neeg ntiaj teb tuag tag, tso dej hluav taws pob zeb poob saum ib nta ntuj los ua rau neeg tuag coob li coob xwb, tus me nyuam yaus tus laus tus hluas tus tsiaj tus txhu los tuag tas li. Tus dab ntxwg nyoog nkaus nkaus xwb hos. Koj hais tias tej uas peb hais tsis muaj nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub, tej uas peb hais yeej muaj nyob tag nrho nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub, tiam sis tsuas yog koj yog tus neeg ruam tshaj hwj chim khav theeb, koj thiaj li tsis kam ntseeg thiab koj thiaj li tsis kam lees xwb. Ces nim no koj ua nim no ua zoo ib me tsam ces koj yuav raug teeb meem sai sai ntawm no na. Koj puas paub hais tias phau Vaj Lug Kub yog ib phau uas tib neeg ntiaj teb hwm tshaj plaws? Teb chaws Amelikas teb neej npawb ib yog cov uas hwm phau Vaj Lug Kub tshaj plaws, vim rau qhov lawv yeej muaj ib co cev lus nyob rau hauv Amelikas. Lawv ntseeg txhua yam uas sau nyob rau hauv, vim rau qhov thaum lawv cov cev lus los pom thiab nyeem ces lawv paub hais tias yeej muaj Amelikas teb nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub, yeej muaj ntau yam nyob rau hauv, thiab lawv tseem tab tom uas nim no nrhiav tus cawm seej no na. Tsuas yog koj yog tus neeg ruam koj tsis paub txog tej ntawd na. Mas yog li no kuv thiaj ua zoo hais rau koj hais tias yog koj tsis paub Vaj Lug Kub ces koj cia li tseg kiag tam sim no me tsam ces luag lwm haiv neeg paub hais tias koj hais tias phau Vaj Lug Kub yog phau Vaj Lug Kub dab ces lawv yuav tsis txaus siab rau koj ces lawv yuav sau nthwv yuav los muab koj tua pov tseg no na, koj puas paub li ntawd na? Ces qhov kuv hais no rau koj ces tsis yog rau koj xwb na, yog rau rab ntho cov neeg Hmoob ruam uas nim no tsis paub qab hau los muab peb cem thiab tseem los hais tias kom uas peb a tsij mus noj phau Vaj Lug Kub ntawd, phau Vaj Lug Kub nws yog cuav tag nrho thiab phau Vaj Lug Kub nws yog phau Vaj Lug Kub dab xwb no na. Neb ceev faj na, ib me tsam ces yog mus txog luag lwm haiv neeg lawm ces neb yuav raug teeb meem sai sai lawm no. Cov cev lus tsis yog tshwm nyob rau hauv peb Hmoob xwb na, qhia rau neb paub na. Luag lwm haiv neeg los tswv ntuj, Vajtswv ntuj Leej Txiv yeej xa cov cev lus nyob rau hauv luag lwm haiv neeg xwb os, tsis tas rau peb Hmoob xwb os. Hmoob tsis yog Vajtswv haiv neeg xwb na, luag lwm haiv neeg los yeej yog Vajtswv haiv neeg ib yam nkaus no. Tag nrho lub ntiaj teb ntawm no tsuas tuav thiab hwm thiab siv phau Vaj Lug Kub nkaus xwb na. Es nej yog leej twg nej yuav sawv los txwv ua nim no Vajtswv txoj lus no ne? Ces qhov koj hais tias peb vim peb npab vim peb ntseeg phau Vaj Lug Kub ces tsis yog koj taw kiag rau peb xwb, koj yeej cem kiag tag nrho tib neeg ntiaj teb na. Qhov no nej tib co neeg kua hlwb, tib co neeg xiam hlwb, tib co neeg tsis meej pem xwb na. Nram qab teb uas peb teb chaws Amelikas peb nyob no, yav qab teb uas muaj cov Mev puag nrad na, lawv muaj ntau ntau tus me nyuam yug los lawv hais tias yog Yexus li lawm lauj no ne. Nyob rau sab uas Siberia tim nej muaj ib tug nws twb hais tias nws yog Yexus thiab, niaj hnub no nws twb tsis tau tuag ne. Nyob rau sab Europe los tseem muaj cov me nyuam lawv yug los lawv hais tias yog Yexus no thiab ne, ua cas yuav ntau tus Yexus npaum no lawm? Nyob rau tim teb chaws Nyab Laj los lawv tseem hais tias ib tug me nyuam nyob tid yug los mas yog Yexus lawm thiab no na. Nej cov neeg vwm neeg npab ntawm nej mas vwm thiab npab tiag tiag, nej mas muaj mental. Tseem yog vwm li nej, nej hnub no yuav cia li mus pe hawm ib phau niag ntawv uas nej twb tsis paub qhov tseeb na. Nej mus nyeem no xwb es yog vim li cas nej ho ntseeg ib phau ntawv luag muab sau cia, ib co neeg muab sau cia xwb na? Nej cov neeg vwm neeg npab ntawm nej cas yuav mus vwm yuav npab tag npaum li nej na? Tej niag phau ntawv no xwb neeg xav muab sau neeg xav muab txhais li cas los tau na. Kuv sau los yeej tau na. Kuv xav muab txhais li cas los tau tas na. Yog koj paub paub Vaj Lug Kub li koj puas paub tias phau ntawv ntawd lawv muab kho 2000 zaus tshaj 2000 zaus lawm na? Qhov no koj tsis paub tiag. Lawv twb muab sau dua tshiab kho dua tshiab 2000 zaus lawm na. Phau ntawv no yeej phau ntawv vwm xwb na, nyeem ntau ces vwm tiag tiag ho. Ib co ces mus nyeem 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 phau ntawv no ces nws cia li ntseeg hais tias nws yog tus apostle Paul lawm thiab lauj no na. Nej hais tias yog, nej tus apostle no nej hais tias yog tus Pov Lauj no na. Lawv muab sau ua lus Hmoob lawv tias yog Apollo no na. Ib co cia li mus ntseeg tias nws yog tus ntawd li lawm, cia li muab poj niam me nyuam lawm, cia li tsis ua hauj lwm, cia li mus nyob mus nyeem tej phau ntawv, cia li mus ncig teb chaws rau ub rau no, mus dag ntxias noj ntxias haus rau ub rau no, vwm nkaus li tam sim no nws xa la vaj thiab los mas. Nws mus ntseeg ntseeg li ntawd thaum ntej nws yog ib tug doctor kho mob kho ntsaj lauj, lov duav lov ib ce leej twg raug mob ua tsheb sib tsoo no mus, nws ib tug chiropractor. Nws mus nyeem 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 phau ntawv no ces nws cia li ntseeg hais tias nws yog Yexus li thiab no es xa la vaj los yog Yexus, Nkauj Ntxawm Vwm no tus tub los Nuj Sis Loob los nej tias yog Yexus. Niag peb tug me nyuam nyob yav qab teb Mev teb ntawd los lawv tias yog Yexus, tus nyob Nyab Laj teb los tus me nyuam Hmoob vwm vwm ntawd los lawv hais tias yog Yexus. Yawg Thauj Mis Kas nyob rau Siberia plaub ntev ntev ntawd los nws tias nws yog Yexus thiab no es nej cov ko cas muaj ntau tus tag npaum li, tau kuv tias nej yog kev vwm kev npab na has. Mas kuv hais tsis tseeb meej meej rau koj na, kuv tseem tuaj hais koj ntxiv thiab os. Hnub no kuv tsis muaj sij hawm ces kuv tuaj teb koj me me no xwb. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tawm tsam nej cov neeg mus caum txoj kev ntseeg ntawd na, nej tsis paub qab hau dab tsi nej thiaj mus caum xwb na. Kuv tsis muaj dab tsi tawm tsam nej na. Kuv tsis cem nej, kuv tsis ntxub nej, kuv tsis thuam nej na. Tab sis kuv ntxub lub hauv paus txoj kev ntseeg, txoj kev dag noj dag haus ntawd na. Ces tsis tau txhais tias kuv ntxub txoj kev ntseeg ntawd ces kuv yuav ntxub cov neeg ntseeg os. No, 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 tsis yog li ntawd na. Kuv ntxub lub koom haum lub hauv paus xwb, kuv tsis ntxub cov pawg ntseeg cov mej zeej ntawm ntawd na. Niag neeg ruam tsab ntse, koj rov qab mus mloog koj cov lus kom zoo zoo na. Cov ntseeg los koj yeej tawm tsam, Hmoob koj tawm tsam, luag lwm haiv neeg los koj tawm tsam. Koj txhob hais tias koj tsis ntxub uas nim no cov ntseeg na, xeb koj yeej ntxub na, koj rov qab mus mloog koj cov lus kom zoo os. Koj cem peb tag nrho sawv daws txhua leej txhua tus, koj hais tias ntseeg ib phau ntawv uas yog neeg sau, cov niag neeg uas no mus pe phau ntawv no ces yog cov neeg vwm npab tag nrho, koj yeej hais li ntawd os, koj rov qab mus mloog koj cov lus na. Koj hais tias tej phau ntawv ntawd yog neeg nim no muab sau xwb, neeg xav muab txhais li cas los yeej tau. Koj hais tias koj yeej sau tau ib phau Vaj Lug Kub thiab, yog li no kuv tos rawv na, tos rawv na, koj tsis ua yam li koj hais os, saib seb koj sau puas tau ib phau ntawv uas yog phau Vaj Lug Kub na. Koj sau puas tau ib phau Vaj Lug Kub los rau tib neeg ntiaj teb nyeem os. Ua mus na, kuv tseem nyob rawv ntawm no, kuv tos ntsoov qhov ntawd na. Vajtswv txoj lus hais nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 22 nqe 18 mus hais tias, yog leej twg ntxiv ib lo lus rau tej uas sau tseg rau hauv phau ntawv no lawm, Vajtswv yuav muab tej sub tawg sub ntsha uas hais hauv phau ntawv no rau tus ntawd, thiab yog leej twg rho tej lus uas Vajtswv qhia rau hauv phau ntawv no ib lo tawm, Vajtswv yuav tsis pub tsob txiv uas cawm txoj sia uas yog nws feem rau nws noj, thiab Vajtswv yuav tsis pub lub chaw uas hauv lub nroog Yeluxalees rau nws nyob. Kuv twb hais txog tej ntawd rau hauv phau ntawv no lawm. Amees. Yog koj ua li no no ces Vajtswv yuav rau txim rau koj. Qhov uas koj hais tias kuv tsis paub, tib neeg twb muab phau Vaj Lug Kub ntawd hloov ntau zaus lawm, txhais ntau zaus lawm, kho ntau zaus lawm, koj hais ntawd qhov koj kuv paub, tsis yog tias kuv tsis paub na. Twb yog tus Tswv paub li no, hnub no tus Tswv thiaj li rov qab los, yog rov qab los muab nws txoj lus qhov tseeb los qhia rau tib neeg ntiaj teb tias qhov twg yog nws li, qhov twg tsis yog nws li. Ib yam li niam nkauj ntxawm cov lus pov thawj uas peb tus Tswv tau hais rau niam no na, thaum txog lub sij hawm uas peb tus Tswv los no, mas nws yuav muab cov cuav, cov tshawj tswv cuav, cov neeg uas muab nws txoj lus ntxiv thiab rho rau txim tag nrho pov rau hauv uas no cub tawg. Tiam sis nws yuav los qhia tias txoj lus twg phau twg thiaj li yog nws li no. Koj saib mus na, koj saib zoo zoo, qhib koj qhov muag thiab cuab koj qhov ntsej na. Koj khav theeb tiag tiag yom. Tiam sis kuv hais koj tias koj yuav lob teeb meem los rau koj sai sai ntawm no lawm xwb, qhia rau koj paub na. Koj nyob teb chaws Amelikas, koj thuam peb Hmoob hais tias peb yog cov ruam noj quav, tiam sis tus ruam noj quav ces yog koj na. Koj nyob teb chaws Amelikas koj twb tsis paub hais tias Amelikas hwm phau Vaj Lug Kub npaum li cas. Txhua yam tej kev cai uas Amelikas tsim yog los ntawm phau Vaj Lug Kub los tag nrho. Thaum Amelikas muab plaub muab ntug mus rau tom xam, lawv hais li cas? Thaum tus tib neeg ntawd yuav los ua tim khawv, lawv yeej hais rau tus tib neeg ntawd hais tias, nim no nqa kiag phau Vaj Lug Kub los, nws yuav tsum muab ib sab tes tso rau ntawm phau Vaj Lug Kub thiab tsa ib sab rau saum ntuj. Nws yuav tsum tsa tes cog lus hais tias, nim no koj yuav tsum qhia qhov tseeb xwb, koj txhob dag, vim rau qhov Vajtswv txoj lus hauv Vaj Lug Kub kuv tau muab rau koj puas tas twb hais tias, txhob ua tim khawv tsis tseeb, txhob dag. Yog koj ua tim khawv tsis tseeb thiab koj dag ces Vajtswv rau txim rau koj, koj yuav raug puas tsuaj. Amelikas hwm qhov cai ntawd, Amelikas yeej hwm phau Vaj Lug Kub os. Ntawm no na, koj qhib qhov muag kom zoo zoo os. Cov nom Amelikas, lawv sawv daws txhua leej txhua tus, lawv yeej hwm phau Vaj Lug Kub na, lawv muab lawv txhais tes tso kiag rau ntawm phau Vaj Lug Kub thiab tsa kiag ib sab rau saum ntuj. Lawv yeej hwm phau Vaj Lug Kub los koj saib zoo zoo na, tsis yog peb cov ntawm no xwb na. Zaum twg thaum lawv hloov nom, thaum lawv hloov nom txhua tus nom yeej hais meej meej hais tias God bless the United States of America. Lawv yeej hais li no no, es koj tseem los tawm tsam peb, tsis yog koj tawm tsam peb xwb na, koj yeej tawm tsam teb chaws Amelikas teb yam nkaus thiab no, qhia rau koj paub na. Ces thaum lawv yuav mus ua ntaub ua ntawv mus xam xaj ua Amelikas, ces Amelikas yeej muab daim ntawv ntawd los rau lawv nyeem es kom lawv yuav tsum hais cov lus no, ces thaum kawg ces lawv thiaj li xaus hais tias God help me no na. Lawv yeej hais lo lus ntawd no na. Lawv yog cov uas hwm Vajtswv thiab nws txoj lus yog phau Vaj Lug Kub. Qhov uas Amelikas teb vam meej tag npaum li no muaj hwj chim twb yog vim rau qhov lawv hwm Vajtswv lub ntuj thiab nws txoj lus phau Vaj Lug Kub. Vajtswv thiaj li tab ncuab tsom kwm lawv, hnub no tus Tswv thiaj li rov qab los rau hauv lawv, vim rau qhov yav rau tom hauv ntej no tus Tswv yeej yuav siv lawv. Ces yeej tseem muaj ntau yam uas koj tseem tsis tau paub, qhia li no rau koj paub na. Ces kuv yuav xaus rau nqe Vaj Lug Kub nyob rau ntawm Yaxayas tshooj 19 nqe 24 nws hais tias, hnub ntawd cov Yixalayees yuav muaj vam huaj sib luag ib yam li cov Iziv thiab cov Axilias, thiab peb haiv neeg ntawd yuav ua rau neeg ntiaj teb tau koob hmoov. Tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yuav foom koob hmoov rau lawv hais tias, kuv foom koob hmoov rau cov Iziv uas yog kuv haiv neeg. Cov Iziv no yog qhov pas tas kuv hais koj na, lub teb chaws uas koj tab tom nyob ntawd koj thuam. Cov Axilias uas kuv tsim thiab cov Yixalayees uas kuv xaiv tseg. Ces Yixalayees ntawd tsis yog taw rau haiv neeg Yixalayees tid na, yog hais rau tus yaj uas ploj lawm lub cev tuag. Kuv tau qhia rau koj, peb haiv neeg Hmoob os. Koj saib mus na, vim rau qhov koj thuam phau Vaj Lug Kub na. Nej thuam phau Vaj Lug Kub na ces tsis yog hais kuv hais rau koj xwb os, hais rau tag nrho cov niag Hmoob uas tsab tsab ntse khab khab theeb, nim no los cem es nim no peb thiaj li hais tias phau Vaj Lug Kub yog phau Vaj Lug Kub yog dab phau no. Koj saib mus na. Thaum kawg thaum txhua yam tsau huv tib si tiav lawm uas cov ci lus tau sau tseg, mas koj mam paub hais tias tus uas koj thuam yog leej twg. Kuv hais li no rau nej txhua txhua tus na, tsis hais rau nyiag Paj Pob Tsuas xwb na. Tag nrho cov niag neeg phem uas los sau ntawv cem peb txoj kev ntseeg, cem uas nim no Vajtswv phau Vaj Lug Kub, kuv muab nej cov ntawv khaws cia tas lawm. Yog nej tsis tso nej txoj kev phem tseg, ces yog kuv mus foob nej no ces nej kawg swb xwb los hais li no rau nej na. Vim rau qhov tsis hais teb chaws Amelikas, Fab Kis teb, nim no lawv yeej muaj ib txoj cai hais tias koj ntseeg os nim no txoj kev ntseeg twg los yeej tau, tiam sis koj tsis txhob mus thaj plaub, koj tsis txhob mus nrhiav kev kub ntxhov. Peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb tsis tau mus thaj plaub thiab mus nrhiav kev kub ntxhov rau leej twg na. Peb tsuas ua peb tes hauj lwm tshaj Vajtswv txoj moo zoo nyob rau saum ib nta ntuj nkaus xwb. Tus twg yog tus uas Vajtswv hu lawm ces nim no tus ntawd los cuag Vajtswv, Vajtswv coj lawm ces tus ntawd thiaj li los tau xwb no, qhia li ntawd rau neb paub na. Txawm yog hauv lub ntiaj teb ntawm no muaj ntau hom kev ntseeg, muaj ntau tus Vajtswv los tsuas muaj tib tug yog tus tseeb xwb. Hnub no nws rov qab los lawm, nws yog tus uas mam los txiav txim rau sawv daws txhua leej txhua tus, cais hais tias tus twg yog tus cuav, tus twg yog tus zoo. Ces nej saib mus na, nej tsis txhob lam tau lam los sawv los ua Vajtswv hauj lwm os, kuv hais li no rau nej paub na. Ntawm kuv cov lus no kuv xaus li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej cov uas txawj mloog lus thiab hloov siab tshiab tig rov qab los cuag nej tus Tswv uas hnub no rov qab los lawm. Ua tsaug ntau.